fia fo i te vavai atu ia suloltino maua ia le soifua manuia ia ma le soifua laulei i sunga i whawhengainga mo latu fatua ia mai se ia le loa tatu soun lua pe ona iai ne fiafi vi ia le atua no nei avanoa. I am so grateful and privileged o te whawtai ai le atua ina ua tilo foi vavai le mtau pupe na o mai o te whawtai le atua ona o le avanoa wa onga lue ai i le nenga luenga worship center lua lau whawtai o te whawtai sa onga lue i lalo se teita inga le tangata. When I look at this i le topic lea la au talanoa i le fiafine. This is him. Sao talo le atua. A whapea le o ngā ia te au le melea. Please don't use me. E te tau ona o ngā ia te au ne ia lao le. Taimi le. Something top in my heart. Ma le ngango le atua. Ia e loa. Ia o ngā mua mua. Le sona i hati oi. So tonight, o le tatou leadership conference, ia o le son nei AUCKLAND, son lua, i tonu nei AUCKLAND. Ia o le topic lea pe o na watu o le tatu titai. So ngai sepi, it's all about the leadership. Wangare i tau tangata no whai ai. Ina ua o titilo mau whai tau le melea. I look at it all as a tick, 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 i kiao. Inga ua o whai tau mau kikilo. Because somebody sa o ina matufa mai i le melea. O le sunga le apostolo. I look at it as really, I'm so amazed. For le inga ua o kikilo i le mata upu lea. Ko kiki a kole lua o apinga whai. Ai wo kama whai i se mawhai e a whoina, e whala i titi ai. O nau te ilo o tau te le fia no whaomi, tau te fia waweo i whale. Whamanatu mai e sunga sepi. O tātou, whase furu lo minute. E a makalonga e vai e kua mingoi. E mingoi mua la le le mingoi mua le mingoi lua la e o mingoi fiagu e por fia ai fatanga mai la u isi na taimi se o tala noa ai le mata upulea leadership pole tulanga tita ia te lona o va ai mo titilo o le makua ke le ale ngai topic e le mafainga ko fa kasi se kangaka i se kai me kasi ia po se metas. Ia ai nei vaenga la iti fo ile pe wa uma ona mai e matu te tatal no iai le la fa soa pe le la amata me le fiafi nei leadership or what is leadership le meta o le taita inga leadership il vanga mo mo la i upu mo mo na tolu ile tatu topic ngai ai leadership. Lead, leader, and leadership. Inga wau ki kilo mau wawaiai. Sa au kama whai po le e sue mai le tuspa ia. Ia le kelo mau e winga le mele leadership. But tonight, o anga le la nge ia le fiafi. Ngā mai ia le kua ia le scripta. Le la wha ngai le fiafi nei. Le la wha fonga ia KENESE lua. Ale fo i pusfulu lima o le rusul wha. That is where started the leadership. Leadership, it was right from the start. Ile amakanga. Le la e whalongolongo la iai. O ke le kalangoa la i le mea na le nga lue ai atamu maeva. But that's where I believe the leadership started from.
le kenese lua alom na foi pesulima e o le lusu fa. Wa ave fo tangata ele li ile atua, ma ua tuu ia te ia le whatoanga i e tena, e ngā lue ai ma leo leo ai, wa whetala ia tufo ile li ile atua. Responsibility, carry on. O loo whape atu, o la au uma o le whatoanga e te ai ai, a o le la au ilo ai le lei ma le leanga, au e te ai ai, a wa o le aso e te ai ai, e te o te ai lava. Carry on. Wa whetala i mai fo ile li ile atua, e le lei na to atasi o le tangata, o te whaia so na soasoani ta tau maia. Relationship. Na whaia ele li ile atua ile ele, o manu vai wha umalava, ma manu whelelei umalava, na ia au maia ia atamu, ia iloa pe ni ani ingoa, na te wha ingoa ai, o le ingoa ua wha ingoa ai e atamu, o mea ola uma, o lona ingoa lea, o na wha ingoa i nātou le atamu, o ingoa i manu vai wha whanua uma, ma manu whelelei atoa ma manu vai wha uma le vao, a atamu, ele i maua se soasoani ta tau maia. Wa wha moe nga se ina o atamu ele li ile atua, ile ua moe lava, o na to ina le e ia le tasi o na ivi aso aso, ma na wha aso o ane le a ano e suyai, o le ivi aso aso fo ina to ina ele li ile atua ia atamu, wa na wha ia il fafine, o na ia au maia le o ia atamu, o na wha apea i leo atamu, o le ivi lava le neia o ivi, ma le a ano, e ta ua o ia o le fafine, a wana to ina atu o ia ai le tane, o le mea lea e tu ua i le tane lona tamama lona tina, ai whaatasi malana ava o na avea i leo i la ua ma tino e tasi. Ameni. Ngā o wama ai mau whaitau i le mele i le whiawhi nei. Ngā o karikongo i lea. So, ngā provide umba i lea kua mea. Everything was provided for Adam. E ngā lue longa ki uke malanga makawhai oi. Ko uyai malanga panga. E ngā lue mawhiwhi ai. Ameni. Ameni. Whapengai lei sau panga su e sau panga. Ngā ngaia. Berkala, let's go inga. Amene. Amene. Langa sila kule kue ke oe lero pol menga. Amene. Langa ngai. Amene. Kenese tolu le foi peono lusufa. Nela fai tau tu sile ke mga ke fala ngolongo yai. Pengo fa kula ule kala ngo umi mtau puleya. Ai e mai e tatu seata fo lele. The leadership was in the beginning. Ona vai atu le fafine le la au le lava pe ai. Ma ua matango fi mai. O le la au fo ia o ngai ma le poto. Ona tango ile o ye lo na fua ma ai. Na ia avatu fo ile na tane fa atasi mai ia. Na ai fo o ia. Ona pupula i leo la ua mata, ua lai loa ua lela valava i la ua, na la fatua i leo la ua le mati, ua faimo la ua titi, ua whaalongo i la ua le si ufafonga le li i le atua, o loo savali il whaatoanga, i le tuaso e angi maalie mai eile matangi, na la lafia i leo a tamu malana va ai luma o le li i le atua, i la au o le whaatoanga, ona wala au atu leo le li i le atua ia a tamu, ua whape atu ia te ia, o fea o iai oi, ona tali mai le oia, na au whaalongo atu lau si ufafonga, i le whaatoanga, ona au fefe ai lea, a wawa au le lava lava, ona au lafi lea, wa fetala i atu oia, o ai ea wana ta uatu i ati oe wa ele lava lava, wa e ai ea le la au na ofa i atu i ati oe aua te ai ai, ona whaapea mai leo atamu, o le whawhine na e au mai i ati au, wana au mai i ati au le fua o le la au, ona au ai ai lea, na fetala i atu leo le li i le atua le whawhine, se ale na mea wa e whaia, ona tali mai leo le whawhine, na whaase se mai le ngata i ati au, ona au ai ai lea, ona fetalai atu leo le li le atu le ngata e sirilo malai ai manu vai fa no uma ma manu vai fa uma lava le vao ina wa e faia le na mea e sosolo lo manava o le fuefu e te ai ai so uma lo wola o te fa tu puina le feitanga ia te o lua mal fafine o lau fa na fo i malana fa na te tu momoina lo ulu a oi e tu momoina lo na muri vai o fetalai atu o i le fafine o te matua fa ateleina le tinga lo mai to e te fa na mai tama ma le tinga e wa ia tu lo mana o lau tane e pule fo o ia te oe o ia fetala ia tu fo ia atamu wa e usi sta ile upu la wa va ma wa e aila au na ofa ia tu ia te oe na fa pe atu e au te ai o le mele o malai ele lau ele o na oe e te ai ma le tinga ia so umolo wola e tupu mai ai o la au tuitui ma la au talatala ia te oe e te ai fo ila au wafu o le fanua e te ai fo ia me e ai ma le afu o mata se ia e toi fo ia tu le ele a wana fai na i lava oe, a wao le fuefu oe, e te toifo i atu lava le fuefu, wa fai ngoina a tamu le ingo lana va, o eva,
Awa o le tina i o tangata o la uma. Ua whaia fo i ofu pau ele li ile atua mo a tamu. Malana ava wa wha ofu ai ate ila ua. Wa whetara iane fo ile li ile atua. Whauta. Wa avea le tangata e peo so tātou. Wa ilo ai le lei ma le leanga o le nei. Ni a apatu lo na lima. Matangwa tu fo ile la au le ola. E ai maola e whavavau. O na tuli ai le o ia ele li ile atua e whaatoanga o e tena. Ia ngalue ele na whaia mai ai o ia. Wa ia tuli lava ia a tamu. O ia tofia fo i ke rupi no nofo i le tu sa el fa toanga e tena male pelu afi mumu o lo feliuli wa i leo ai le ala i le la au le ola. Really. O mka upu le ke kalango i le fefinga e le vaenga e ta ufapea a le leadership e le lei fo. The rise and the fall is on the leadership. O ke loa la anga fapea e le leadership i le amakanga. Okay, lo lai leo ia kakuisi mea le tanu mai tus pa ia. Amen. But let's have a look at the topic. Leader, and leadership. Po vaenga ngai ko le te tilo mai ai. E ai le fesili iska ngaka po le leader te fanga ngau pe ongi leaders e a fonga e train. O kala le te malo le. Dr. Cyril, ngailang whaupunga le ilunga i. Leader needs to be both born with a set of genetic characteristics and to be nurtured during their childhood and early adulthood to develop that it takes to be a leader. Longo winga la, o ke fia la u whaupunga lea. E mawhai o ngā whangau marikangaka au ai ia ngionga ngā waa e pei o le kaikai. Ia onga ka penga lea ma necha ma train le lei ia avea ma kai le lei. Amene. But o le vaenga lea te fia ai le i o le talaina o le mtaupu. Leader and leadership. Mo mua le lead. O le lead is to show the way to follow. Pole tai whaailoa le ala e muri hai. That's lead. Aumalale leader ngome yakule elesi upunga leader. Leader is the person who knows the way. It's the person who knows the way, goes the way, and shows the way. That's the leader. Pole tangata na nā te tai. O le vanga lesila vanga na soifai. O le tangata na te iloa le ala, e savali ai le ala, ma whaasinoina le ala. That's a leader. O le leadership la. O le leadership la le la o kam whai kakala le whewhi nei mau tatu titilo iai tatu wawai iai. And I believe, e iai lo tatonunga, e le mawhaianga iai se leader, if there's no lead, there's no leadership if there's no leader. Longoinga lead, then the leader, and then the leadership. There's no leader, leki sa whai mai ai, pe leki sa wai de pongei, pe ale ai se lead, pe ale ai se kainga, pe ale ai tangata e tai. Amen. Lei se me kofia i fosa kai, pe ale ai se kai. Amen. Ia pe kofia kai se lafu ale kau kalango tangaka. Lona winga, there's no leader if there's no lead. Afa pena lengi leader, e lei fo la se leadership. E titilo la ye le vaenga, male taua. Lon todo, le se vaenga na soai. Why is leadership so important? Let's say, if I got to I can you? No, it's okay. Okay, that's fine. Okay. Why is leadership so important? Nan me ka ua i le mele leadership. Ia por kai inga. Leo ke wha ingoa pe wha upu wha Samoa hea uia o le te inga. Nan me alinga ka ua. E te sau le pōni ei, nan me alinga ka ua. Because people are recognizing that becoming a better leader changes life. Wailoa ka ngaka. O se kai le lei. E loa le kai le lei, i le suinga
o langa o kangaka. Me ngai loa ai, mai loa kangaka le mea ngā. A le lei kai kai, o le lei fu kangaka. Amen. People know it. E ke le koi pala fua la kangaka le vai teimi ngai. Wai loa le lei a kangaka le koe ngā kai kai ke iai. Lua, everything rises and falls on leadership. Kusa le lei o se mea, ma le wha le kongo se mea, as leaders. Amen. O le anga i lunga, ma le alu i le lo, e lunga o le taitainga. O i sila kaimi alu i lunga, ua praise leader, po kai kai, ai alu i lalo, ua blame kangaka. But the rise and the fall, e lunga kai kai. Mea ngai ka ua i le mele o le taitainga. Lesi vai ngai kau ngai loa, why is important? Nothing happened, succeeds, developed, advances, improved, is corrected, and blessed without leadership. There's no leadership, e leisa mea mea ia kupu. Amene. Leai ma se mea kupu, leisa mea whaeainga, leisa mea olanga mea pepe, leisa mea solo lei, ma manguia, pe au noa ma se taitainga. Ia matatu tusi le salamo e fitu sulua le whaipe tolu. E fua mai maunga le manuia mo le nuu. Ma maunga iti e fua mai le amia tonu. Amen. Manguia nguu e sau mai maunga refers to the leaders. From the top. Ai le nga o leaders nga, ai fa mai ele mea maunga lai. Tane me koe whikau wha molia. E fua mai maunga le manuia mo le nuu. Ma maunga iti e fua mai le amia tonu. E le whapea la e fua nga o maunga mai lunga. E fua fua mka mai maunga. Lea me fua ka mai maunga. Lea me o tonu. Amene. But o le manguia sau mai lunga. From the top. That is why it's very important. Ka ua kele. Ke lofo i leka ko ke ngā luei e ka le sia mauloku. Nga o titilo ka upulea. I wish I have these information po meia. Au kele ia lue whaile ngā luenga. Pele ko fia fo ia o e whai makai ka. Because there's a lot nga o loa. Shortcut dai mea. For short dai le whainga ngā luenga. But I thank God because tonight is tonight. I can start tonight. Amen. Amen. Nge ke lawa sole fale kong nei, you can start tonight. Okay, amaka uma la fiaf ngai. Amen. What is leadership? O ki kilo le yema la wa ile yai. I look at it ile le winga mai il tusi. For my list fa punga ngai mua is the ability of the individual or a group to influence and guide followers. O seanga va isa tangata totasi. Po se vaenga o tangata. E o atu ma afia lu aliliwina ai mamulimuli liliwina mamulimuli ai tangata. Longo winga. As the ability po seanga va le se kangaka kokasi. Or the group of people. E mawhai o ngā lui ka winga ai kangaka. Maliliu kangaka. Mamulimuli ai lo kangaka. I think o kakai kai. Makua ke le ana mea ngā. O le anga va ale iai. Lesi maanga ngai iai ngā. Leadership is not a right of the leader. Iai mea ngā. But a privilege given by the followers. Le lau vai no followers, no leadership. O le leadership la. It's not the right. Pe e leo se la le fasamo le right. E leo se ya po se pule kuku. Amene. Ai o le avangoa wa amai e kangaka. Esta privilege wa amai e kangaka ia ke oe. Wa amai e lau loku ia ke oe. E ke kai e lako. It's a privilege. Amene. Amen. Fai kangaka ngai kilo so. O le privilege me ngai kai. Yeah. Lua is the ability to obtain followers. Kalangal kamaluang nga.
O le lau ke refer ngai bai. Langa le kau ngoi kongo loko. Ai ei leaders ei loa makako i loa le adualu i lumo lako wolanga. As the ability to obtain followers. O le leader po le kangaka le mawhai o ngai ia kao finga i kangaka muri a ia. Amene. Se for example, ei ele au follow us oi foi. Au sama, pinlat. Se sino ngole fa oi ke follow ka malonga. Ia le tangata na Martin Luther, ia or ko inga Richie McCaw, there are people, they follow him, they like him, they like his leadership, ai whaalongo fo ia interview ia kangaka lakapi. E kangaka, they admire. Lau kei loa le lei, po le anga waa le kangaka lea, e kai iai. E o loa inga, awa kwalele pe o kai ia pe ki kilo i kangaka. Ai malu e lua le kai, e kai. Ia ko uru lo makaka. O se anga waa e mwhai ai ona tu mau le muli i ai o tangata. Le si vanga lai titili, he or she who thinks they can lead but has no one following them is only taking a walk. O le kangaka lai wha apea o ia kai. Ai le se kangaka muri a oe. Longo winga la, o lau ka whaonga lau mengai whai. E le mawhai ngai whai mai o ia kai. But no followers. E lau muri kangaka ia ki oe. Amene. Amene. For you to be a leader, someone has to be following you. Someone. Awale ai ngisi, muri aku loko dua iki oe. Yeah, someone. At least someone follow you. Amen. Ale ole misi ako le fale, sau ile loku misi ako. Le ai mas kaka fi muri iki oe. Ole avea oe mataitai. Ia iai se tangata e muli ati oe. At least, wale mula kulo ko do faisio kali muli mai oe. At least one. Amen. Ya. O kalana le ka malola o afunga Maxwell. O ila le la uminga u tatano yai sa mai fotuanga. This is one of the known well-known leader American leadership or ko inga le. Leadership, from Maxwell. Leadership, what is leadership? Leadership is influence. Influence. Yeah. Ole influence la. Ya o ngai upunga ngau ke kango akong pe fa fenkanga e mal influence akikilo ole effect. It's an impact, it's the control, it's a change. Po ngai upunga kau fa makalai. The influence. O magkual melo influence le wa fa mai lenga pipisi ka ko influence lo ku emalis le ensa ko le pipisi amene ya ngala u fa Samoa ya le upunga le influence o le ai ina ya ponga upunga pisia pisia le fa mai maka pisia pipisi aku ava ku le mai maka nga that's an influence o le afia o le so ai, le mawai, o le ai, o le suia, whakaikai, le amio ai, kaukalai. Ana tua ia le si, ke lo le se pia stamalea. E si to ino max, e la kanga sa onga ia max. Sorry. E ke la kule po fa pea o max la unga mai. Ar kanga makwa mawale wa influence kanga ile skai kaukalai. Amene. Amene. Lowinga, influence, or kalala ka malon Maxwell. Ole leadership is influence. Ole ayaina. Influence, the capacity to have an effect on character's development or behavior of someone or something. O maitawina mawailoa o sea fianga masuinga ia mionga ile tupuae mawinga o stangata. E influence lo se kangaka. Po se kamaikiki. Wa va kulola yai. Wa mio mai menga lenga yai. Wa olinge vai kau makua ke lea. This is one of the problem le yai.
Amen. Ke o ba tanga ko ke mo mo o vai poli. La le ngom ya. Is it vai pa vai? Vai. Vai mo me nga fa pia o se fang fa mong ya. Ale fang fa as ele se ya fonga. Influence aisha. Alu lo kali ila onga ile yang mengambil. Asal ala kicil menga saulu mal menga. Influence. Amen. Ai va ye mo kengi. On va solen kengi this week. Les affaires mali wo les kanka lo. Au kanka la yo kanka kengi. E ke vai la mo kanka ele influence me yo kengi. Wa mi fa kengi ya. Ke wa ko saule le wila fi wo saul pasi ka I lo. Kalau sia le se o saul man me influence. Le menga ke alu yai. E ke ana ko lo fal fenga luenga. E fai mal fal fenga luenga menga ke ya le wa pisi hai. Wa e ami hai. Wa ki kilo yai. Go se me va pele dim. Ele masang e ko wala va pele me dunga. Influence. It's a bad ai ki kilo yai. O menga le ko por so fanga ma le langa ngai. Amen. Lesimena, giving them an example to follow will have an effect on the way that someone behaves or thinks. Wa yai se afianga I se tasi I ona winga mana mionga. Pole ma fau. Ina utuina atu yai, fa te inga fa te tai, ma muri yai. Siuso lesa I siuso lesa lo kuia mako. Sa alu le. Alu melo kengi. E fai maila. E ia ile awala e ke alu e kongo kengi e ke whakai kai ma e whaia me I e whai influence sui e lo mal mawhau. Amen. E mo kwa a e lo ai wa inga iei a ele makala le le lalo influence le le ke a leanga le influence leanga fo le menga kupu ya ti oi. Let's have a look at the bangale influence. Let's see next Taku ki kilo la I kongo le. O le melo influence. Man fa punga na everyone influence someone. Everyone influence someone. Everyone influence someone. Amen. Pe pesing el fa ma ilenga sau. Everyone influence someone. Pisia mai lesi. Pisia mai lesi. Pisia ko oi lesi. Amen. Everyone. Ole influence la ole mea e ai le alu ai le sau. Wa kuluma la vea, sau la vea. Amen. Every day you influence others and you are influenced by others. Pisia les kangaka ongo oe, o pisia oe ongo les kangaka. Amen. O tangata uma e afia ai, e afia isi. O asa uma e afia isi ate oe. Ina ua e pisia mai le isi tangata. O lona winga. E o uma tātou I le tūlanga te tai. Bole muli tai. Lela o meia lua le kau kukule ki I. Te tai mali muli tai. Longo winga la e mau le alu, mau le sau. Lua, vanga longo lua le mena. Tātou titilo lote I le mena le influence ka ua le te malole o Maxwell. We don't always know who or how much we influence. Fakui mako ai. Si. Lau kale nga wo kale mai fo ma au ya. But I don't know how. Paul me le po pisia, le Paul mamu moenga le walenga pisia. I don't know. Ele fa pe o kai mi uma ke lo le pisia. But the influence of something e ke lo ai pisia wa les kanaka. Amen. We don't always know who or how much we influence. Ke lo e ye kanga influence ke oi. E ke le lo pe ko fia kanga influence. O ke le kala ngo akula nga influence le le. Le pe ke le akula influence le nga ka ye ke oi. I lo le influence le le. Amen. You don't know. E te savali ai e fi savali kanga ka fa pe nga. A selu lo ke va fo de le sau o selu mai a sha le pi fa kai nga ka influence. Amen. Amen. Ki kilo ngaka
ai au kau kalinga ila mai. Ai sau fon kakanga keu, whakekele, influence au kau kalinga. Whakaika. Amene. Whamatala le whapungana. Think of any significant events where it left a mark on all our lives and memories. Pai, o le kausanga. Kei loa ia, pe ke minenga o laila udi ia, so I fuela udi ia. O le, I said 50, o ko ngola man 50 ia, o late 50, o late 60. O aso la ia, e ila le uso whaifi au. La e alu al 60, ke loa ia ofu vai o 60 yaso ia, Ata vali mai ngel kakamalanga style. E kei loa influence mai yaso ia. E kasi se fe leo le fuai vole. E fe leva influence mai 60. E kei loa foi menga kupu le 80s. E kei loa menga kupu le 90s. E o mai la le vai kei mingei. Vai. Makua esial kausanga ngei. Samatan noi tue o. Mai tala asunga vivi au. So, kako yaso ia. Lua mea. Ada onga. Ia markakua. Dei ia masisi bea. Ele mangao ki alu ki aonga. Ia ki alu lai whai ale, whai le ainga. Ki alu whai maumanga. Teto, o ingeila, makua ke lea me ia influence ka maiki. Le alu le aonga, mauleva ngoe alu whai lisi mea. Mauleva ngoe ka alu hai. Mauleva ngoe ka hai. Influence hai. Ia. Amene. Mauleva ngoe ka whao hai. Mauleva ngoe ki e pasi hai. Mauleva ngoe makamakai. Awa le mau ke le fongi, mga mau. Makua ke lea. O aso ia, vai kei me mako. Ele fialu da onga. E ngai lole, sasa oi ki alu mamanga. That's all. Vai ala fifiringa ele fia onga. Ale fai ele ainga. Fai mamanga. Fai kau kua. Au kau sa, vai kei migei. Makua ke lea me wa influence kaka. Next one. The best investment in tomorrow is to develop your influence today. Benga le te fi ai. We are ke loli akoko, but I can start today. Amen. Ama ka ngeilanga I loa influence ka kai oi. Fi ka kai oi. Ai sa vali mo fa penga ka. Ai kau kala mo fa penga ka. Ia ai am yo tonu fi am yo tonu matanga tapai oi. Amen. The best investment. O se whaasao le lei mo tai au. Ia ngalua ina nei, ia whai oe ma whaawao. Whai oe ma whaawao. Kalanga paulo e timo keu, ia e whaawao. Ia e whaawao le melea. All other investment have values, but the best investment you can make in yourself is to develop your influence. Kele investment, kupe, ma mea ia investment ngaka. That's all have values. But I believe, in ngalwenga le akua, the best value, develop the influence ngai ki oi. Why? Ta meleng kaua. Why? Because if you have a desire to accomplish something, you will be in a better place to do it if others are willing to help. Awa fai e ke ngau e whaatino ma le leise mea. O se tūlanga le lei lea mo oe, i le whaatino ina pe ako o kele ka ngaka e nau e sosan. O ilan mea, kusa i le vaanga lea, nga o makua fo lele, as I said, o tatu taitai, fo lele lau kilo, now he's gone. But I thank God, o le kele o mea ia lenga, o ke lo lenga awa o mai tato. O le kala le maudea misa. Fai mai kala misa. O le tala fai au. Le melenga o e mai le vaa. O le lenga fai koe fai fasa. Ke le yo kanga kumanga fai fasa. Fai mai kala fai au. Ala apostolo. Fau mua o langa o kangaka. O nga fau ai le kangaka o fasa. What does that mean? Fau mua o langa o kangaka. O nga fau ai le kangaka. O le fatsa. Ke le yo kanga kumanga fatsa le vai kai minga vai kai. Yo fai ka ko to ale ave ko langa ele. Al tala le fit out. Lalan mea, why is important to develop your influence?
o le sui lau kangaka, because o le influence kangaka from the leadership, from you. Mai ki oe. Ke loa sui o langa kangaka, o ngole wa aia kangaka le influence ngai ke wakua. There's a lot of people. Ke le kangaka so sang. Whaumumua o langa kangaka, o ngā whaua i le kangaka, le wharsa. Amen. Very true. Kua sa o ai lau ki kilo ma lau whaikau i le melea. Let's have a look at it. I level ya umulo level ya kakumalo lo le a. The 5 level of leadership. Level mumbua. O le level le ka o le position. O le position is about the rights. People follow because they have to. Elang mulmul kangaka. They have to. Kawang ay sao. Awang ay oleva ay. People follow because of the position. People follow because they have to. They have to. Keleva ay fo yakoy. You have to. Mulmuli alo kangaka is the position. Teplongalua, permission. Permission is about building a relationship. People follow because they want to. Eke sawa lang eke fiasaw. Eke there's a relationship. Amen. Mga iyo po isinga mea, may singa lepo Ke fia yai la awi nga lepo sot. Relationship. People follow because they want to. Mga iyo eke saw. O siya iyo kelak. Kelak. They want to. Whole production was about results. Porkingo mayo mea. People follow because what you have done for the organization. Ki kilo ngaka. Le leilo whainga le mea. Leilo whainga le mea. Sau loa. Follow loa. Amen. E leo le follow yonga. Ai sau loa. Amen. 4, people development. There's another level of leadership. It's a protection. People follow because of what you have done for them. Mulmuli kangaka. Langa ye mea nga e whaia ma impact ayo langa kangaka. E mea nga e sosangi kangaka. And then people follow. Amen. Ia ma le level mulmuli. Pinnacle, o le pinnacle level. Kusa pinnacle, kusa le meole. Le peak fo lea. Kusa le maua. O sa o ai lunga kumkum. That's kusa o le achieve le mea. People follow because of who you are and what you represent. Of who you are and what you represent. Muli kangaka, makua kilo kangaka ye oe who you are. Kali kong kangaka ye oe, kali kong kangaka menga ke faya. Amen. And that's why people follow. Amen. Amen. Sorry. If you muli menga kangaka ke au. Because of who you are. Afaya la fi min muli se sia because it's you. Because who you are. Elor kangaka nga. Amen. My ears can't get off my blame the followers. No, it's you. Amen. People follow because of who you are and what you represent. Ke faali mai lo fia. E ke sau mane mea ai le aso. Ai lo lu savali vali mea menga le fia following ka ke oi. Ke mga ai ke ai fua. Amen. They follow you because who you are and what you represent. Le mele ke amaya. Amen. Ka amaya kangaka. Amen. Fai fe au umalai te i le mele. Pinnacle. Level number 1. Lela ka kikilo la kikila mela. On level number 1 la. Follow because they had to. This is the basic level of leadership. Te o le level lea.
o le level lea pe o le level a maka lea. O le vahenga masangi o ngā a maka ise taʻitaʻiga. This is the lowest level because position, I'm not talking about level o ngā lea mga ia lea. This is the lowest level because position represents before a leader has developed any real influence with the people being led. O le vaenga lea pe e piko I lalo. Lea ona ua tō fia mua isa tūlanga teitai, ai le iai songa ngā waa I le aiaina o ni tangata sa ia kaikaia. In other words, ko sa wa kofi kaikai. Ai ngā kiri kaikaia mo mungkaka. Amen. Hanga, sawa, kofi lo kaikai. Never done it before. Amen. The position. Ke lola le me fai. O le mea lai ke le ngā whai kakalea, the position, whaongalongo position, e follow I tangaka. Ngā timantulo lea. Amen. Why? Because he become a leader. But ele ia onga mo le mele le influence. Influence o lo como whai lea ia I loa tangaka oe. Muli tangaka whakaitai me tangaka I oe. Amen. Amen. Ai lo le sau whai lai le leader. Makua le ai ase avango ai loa ia. Penga ke le kai ies kangaka. Amen. A whaila ele yeisong ko lua masonga masang whangau. Nga ke le kai ia la se kangaka. Amen. A whaila le fifa alongo la ia longa ainga ia. Longo inga mpa whawhikau lia le melea. And I believe o I le whai mai ai. A le leika ko ainga. E le leile ka le sia. Because influence e le se mea ngau I le loku. O le influence o le me ke iai, a e alu lea onga, influence ka mai ki a oe. A leo le influence fo lea, pe pisia ka mai ki a oe, onga Samoa maka kulou, pe pisia ongi mea valea. A pisia, mai e se le leo wingos kamala, I like him. Oi fo lengua, la lang kelfong, e mau se se kelfong. La influence, onga winga le lea mai. Amen. Amen. A leo le influence ka mai ki, onga le veakol, on mkwa leanga oe. Position. So, o le level alia, e ka kaunga e makalai, positional leaders have certain rights, the right to enforce the rules, the rights to tell the people to do their jobs. Position, o le positional level, po leader, o kamala ia e whaongala, pai mea ngā, e la kule ngā wari, le mea ko sa whaongala position, e whai e whakaunga. A rule like. Oi lea. Ai lea, ile ala ko. Se sa ka fai me lea. Mai oi fai me la. That's the kind of leader. Positional leader have certain rights. Ko se claim ma ka lea, le rights. Nga kofia o le meleng kofia ya. Meleng kofia ya o fe au. Meleng kofia ya o e lo pa ma. Bilang kofia o ko lua. Whaonga. Ai kam whai lola ia whai is tangata. Le mea sa kaunga whai oi. Amen. Whai tangata na tiro so. Po oi la po. I le level la lea. O le level number 1 la lea. E ia ia mea ia. Se kakikil kasi le vanga lea. The next one, the next slide. The difference between boss and being a leader. Boss, drive workers, leaders, coach them. Posi ngaka, makwa balanga ngaka whaingal wing. Posi, al kai kai, e coaching. Amen. Boss depends on authority. Okay. Leaders depends on goodwill. Goodwill kai kai le loko. Ini whaonganga se authority fu le le oi. Wa le sikanga. So le e kai kai lo. So le pe ya oi onga le mea. Ya. Ku se kofia lo se kai kai so. Ma kwa e le a pe ya oi le boss fu le akole o la lang. Boss says I. A leader say we. We go and do it. We can do it.
I can do it. Wa ang fire. That's boss. Ang alaya. Ya makuha ay. Say I, a leader, say no. Say we. Boss fixed the plane for any breakdown. Leader fixed the breakdown. I like this. Tori. O le posi la. E blame le kaka le breakdown. Le mele wakupu. A le leader la. E la ko fix me ngawa. Pale ko. Ai ke kau fai su e poinga le angai. Amen. Awa sawa pa o le mela. O ke vini poinga pa hai. Wa ke fio su. Ale fai le me pa e le pa wa e koe mau ai fo wa fonga. Wa su uma le mea. Leaders fix the plane. Bosses fix the plane for any breakdown, but leader fix the breakdown. Boss or bosses know how it is done. Leader show how. Okay, lo fai le mea ngā. Au le leader la. E lak whaasingo le lei al whainga le mea. Kai minge o le koe whaia e. Le koe whaia David i a mako paipa. Tau o whaia. Whaasingo le lei a David e kia al whainga. Show le lei whainga. Amene. A le posi la por kaka pos fole li. Ka beanga o ia i lo whai. Ai le ai masou kanga e whaise mea. O le si kai mako hafe alo whai ai le ai masou me whaia soli. Ia. O le kele o kai whai alo whai lo kei loa. O kilo wa ia kula I kai ngā le. Bosses say, go. Leaders say, let's go. Amini. Position is the good place to start in leadership, but it's terrible place to stay. Ba ia unge mga whakawa i le melea. O le position ko fio em kai. It's a good place to start to learn, but it's a terrible place to stay. So ka kaulanga e work le influencing o kangaka so that you can move to the next level. Amen. Awalang e whapea. Wa iska kofia kula. Menga e kofia kula whapea. Lehe kele kei ia momos kangaka. It's a good place to start. We learn and train. Amen. But awa ki ngofo e menga awa ki whaia o lau mea ngai whai. Amen. It's about time to influence people. Positional leader always look for security based on the title, not talent. Relies on their leaders' influence instead of their own. O kamalaya, kuse kilo fo le whalangolango I le influence langa whaia isi kai maisika ngaka. I lo le mea lenga whaia ia. Aisha, langa le whika kai ingis, e le whia whate kai in tangata. Can't get people to follow them beyond their authority. I le mwhainga follow se ngau whao ngai le leader lea. Le authority le ike ia. O se whakongunga whari ke whai. Pā kwele ua wau kai whai. Pa le whio kai whai le loko fia. Peke alaku o mga whai. Makanga. Level longa lua. Level number 2. Permission. Follow because they want to. Leadership is getting people to work for you when they are not obligated. Hallelujah. Kusa wa yai le loko malia o kangaka. E ngā lue ai, e whaonga ai. This level is characterized by good relationship, build a relationship. Ke lola, ale leile lua wā malis kangaka. E ke wa ai fōna ngā lua kangaka, e makau kia. Relationship. E le kasi la yes kangaka, e build le leila relationship ngaka uma. Ngai vai kulole ngā lue o tangata. The motto of this level, people don't care how much you know until they know how much you care. Le popole kangaka penga e ske, doesn't really matter. Ai loa kangaka e ke care ia lako. Makua follow kangaka i koe. They will follow. They will do it. They will submit. Le ka oi kangaka ke leo so loa. Se vanga na wala toi loa. Wala koi loa. E ta ua la tau ia te oe. They know it.
Wai ke whapea, e whapea kai kai. Ok, e kahua o koe, ai lelo ngaka kahua lako. O le whapunga whamai, se wanga nā, ua lako i loa. E kahua lako i eki oe. They know. You care for them. Amen. Relationship. Palis kai kai makuale hanga, makuale whikalangoa, lista ngaka. Amen. Wale kilo alis ki ako. Lele relationship, good relationship. Lela uma. People who are unwilling to build solid, lasting relationship will soon discover that they are also unable to sustain lasting, effective leadership. O se tangata, ele nau i le fausiaina malosi, mautu o se maftanga, ele pine ona iloa, le tu mau o lana teita inga. Ngaka ele mga pure lovely relationship mais ngaka. Amen. Nga loko lua malau whanga unga ki mga pure lovely relationship. Ele mga pure le kau ki ngā lue le kalesia ele loko pure lovely relationship mais ngaka. Amen. La se kai mbuli wa e lue ki asesi ses ngaka. Whaalan ses ngaka. Pe va se mo se kupe lo le kala nga le mo ma se kupe le kausanga le kenge o mer kausanga la le ai ya se bea. Amen. Amen. Ai ala unga mai ko ama furi pula ai makuha le ai ma se ke se kanga. Amen. Amen. In level 2, as you connect with people, build relationship with them and earn their trust, you begin to develop real influence with them. Vai ao nga le leile lua relationship mais ka ngaka. Wa makalao nga build le melea o le influence. Wa makalao nga kilo ka ngaka. Po wa pisia ka ngaka i le mele ke le ke waku maoi. Le koe nga ka ngaka le ke iai. Iau mea i e fai. O kilo i ka ngaka. Amele. Amele. Au ngā lue mo tangata. Ia fausiaina le vale lei ma ilatou. Ia mawhai ona tadonu mawhātua ina. Mai ta mawhai ina ia ina masuia le lei i latou. Aia liskaka, aia ina liskaka ia te oi. Stay too long at this level will cause highly motivated people to be rested. Pai, o le level la lea, a uminga ngofongofoai, e eila ka ngaka, they highly motivated people, they will become restless. Amen. Levanga ngofongofo le level lea, pera pale relationship, ele me faya. Ale relationship le me it's good. Amen. Au kangaka ia they high motivated people. Wa makaloa nga ia fo lele wa levanga fia move kangaka ia. Leva fia nga ioi kangaka ia. Umi ona ia i le vanga lua. O le tupu ai le i tangata tangata e mawalunga ma tele lo lato nau ta inga. Le nofo file mu. Le nofo late restless. Pe mangeso voi kangaka ia. Le wingo le melea. Kusa ua fia move kangaka le si mea. Amele. Mga o kangaka ia fai le si mea. Amele. Lopa mele ua kua inga fai ongo le. Kakongo fo umili level lea. This level. It's good. But don't stay long. Level 3. Follow because what you have done for the organization. Muri kangaka. O ngalau mele fai le kalesia, pele fai le group. Protection. Nearly anyone can succeed on the first 2 levels. O le level kasi lama le lua. O le kele o kangaka. E seki ai. O kei ala ko kangaka. Ia le level nga. Kelo kangaka e afonga. E le level nga. If you are about the people and willing to learn how to work with them, you can start to gain influence. But that influence won't last. To really get things going, you need to win the production level. O le level la lea, e ka kaua ngā move i kangaka. E le kapkele ngofola i le kasi, pe ngofak, awha pea ngai wha ngai, o le me ngai le kasi. It's about time to change it. Move, influence kangaka. Move to the level lua, build up the relationship. Baka ngaka. Le lei, ao nga le relationship. So se mea ke wha kangaka fight, e fight.
O ka ngaka la ngā wa ngā e whai. Whai lo le mea ngā. What I'm saying, e iei le mea lai, wa pewhale wa fia movie, lesi stage. Amene. Amene. Ai pe le ka fiofia e le leader. Level 3, le la ka umai ngā. You need to win the production level. E ka kau kaku, so skai ka ia. Kia maka mai kasi. Si lunga lo limpa penga amaka o le kasi. Le level yang ko fia o e keli kai kai umbu muska ngaka. I was. See? Sorry. Pero la po feko ke mai edi. E pongi lida o so fa fo se ila lida sanga ye ko wa. I know ngau ko o le lima. Alo ke fa ko le kasi. Ko maka kasi aso le lia he. This level people works to help each other and get things done together. O le level la lea, protection level. O le level lea, o le ko kele o kangaka wa maka ngā lulu e whakasi. E ngai achieve se mea. They work together. They build up the relationship because o le influence le ke bakua I kangaka. Build up the relationship o mais kangaka. O build po le relationship pais kangaka. Ke bakula umanga I relationship pais. Amen. Le ia ko le relationship le ngali I male ngali. Ka fa ko ngai kama mga kengi le ia ko la ko relationship. Amen. Good things started to happen for the organization. Wa makalonga ki kilo ile kalesia for the organization. Wa yeme wa things started to happen because of this level. Leaders who are effective in leading on the first 3 level of leaders become highly successful. O kalala ka malo le famai o kangaka ele lei longa amaka mai de kasi lua malekonu. Those leaders will highly success. O kamalanga lela amaka nga he nga ilunga e success la ko. Amen. O ngi fa peso ke le fio ngo fa kasi amaka mai kasi. It's a good place. It's a good level to start. What if you also call? I can do kasi, lua, build up the influence. I can influence kangaka. You started from number 1. Even though makanga pushi for little kangaka, but now you learn to build up your relationship. Le lele lua va malis kangaka. Eke loa fai kangaka, eke loa kalango kangaka, eke le ai lengal o kingia kangaka. Ai le se ufa malo si for little kangaka. Amen. Build up the relationship. Kialu ave sei kialu ave malaka polo ave ile afung aka polo ke ave melelei amen. Build up a relationship, then you move to another level, second level, then third level. Famala kala kamalo le o kangakala o leaders la e succeed mai pe amaka mai kasi lua kolu. Those are the one they highly succeed. O kamalanga e o aku le level le lunga makua le leia, makua sekia. Le lopo o leva ngai kai kai. Le kengo fongofo le kasi. O se furu kausanga. Le ke le kasi. It's not a nice place to stay. It's a good place to start. But le manga yepa ngofo fo le menga. Amen. Aisha, ele ia se kanga ko kalkongu la wa mio. Ya. Ele mo fanga influencing kaka. Amen. No wonder why. Level 3, the leader who are effective in leading on the first 3 levels of leadership become highly successful. O taitai e matuale lei, lona taitai ngai baenga mo mue tolu, o le a au sia se tulanga mawalunga male faaea ina. Amen. They start winning, they grow, they solve problem more easily. Following become more fun. The work environment become highly energy. The people building up relationship with others. O mela ye ke loai, le wa makanga yo o lau leadership I le level 3 lea. Because wa makanga ki kilo ki kangaka. Wa yeli swinga, they build up, they grow. Fie fai mea. Leo kam fole ke fa kwa te so nga mea. Leo sawal fai au fai nga mea. Acha langa ke le au fai.
Pero ile level there, leo kilo, they start winning. They grow. They solve them. Ke lo e video kanga ke oe. Fafikau dia oe. Wa iloa so songi fafikau dia liskanga. They call you. You'll be amazed. O se si fafikau dia oisi mea. Eke le i o mo ele ko nga mea. Ai ke ia o video ate because of this level. Le wa iloa. Mo kal konga kai oe. Wa iloa kanga eke le ka ue ses. Ya. Kal konga kai oe alor kama fo lele umak ngai sorry. Sawangi vidi mangi su so le ari. Umolonga e le ko vidi mai sesi ha oe. Le ko ka ua kuska ka ya oe se mea. But this level e ke lo fai kanga. Ya. Wa mata de manumalo tupu aola ma fai ona fa fo ia fa fitauli fai ngo fie ona fai ngo fie ma fia fa mau popo oi fa popo le malos i so se vai nga lue ai the environment ma ia ai lo sau fo so e sa lo pe ma fa ele lo e sa ngia fia fi pe ma fa acha le relationship ka ko ameni kuaya nga ele fale ngale uma le ai mo so fi kalango les ka ma kwale fi kalango le ai ma se le relationship oi la nga ki blaming because who you are oi le les ka ameni nga lue fatasi fatbuina le vale le tangata build up the relationship influence people. People are looking for leaders who can produce results, and results speak loudly to those we lead. Fia vai tangata ise te inga e fua mai ngā luenga. A wai leo kele ngā luenga. Mai. Leo kele ngā luenga. Ya. Ma le level on fa, a se pati mo isu. Wa hoko e le la vangi e fia fisoni. Ma i fole uma kuloa e lakwa peso pia o le ke level o fa me le ai sa sikki ale me amen be ke vidi show so a mga bistro song in level fa sa o le ke afo level fa la kama if you gain influence with your people on level 1 2 3 if you gain influence afa pe al walu luma ma le lei e le lua va ma le skaka le kilo kangaka ia ki oe, ele lei le kilo kangaka ia ki oe, ele lei le va aia kangaka, ele lei ele poe kangaka ia ki oe. People will consider you a fantastic leader. O vai lola kangaka lei sama kai kai. Mo ia mo ai le mo kele. Mo ia kangu ai le kangu kele. Amen. There are highly level of leadership. People, the greatest leader, do more than just to get things done. Yeah. O le leader la, the greatest leader, o kangaka ia e mga ngao, e kele me fai, i lole kaunga whakaungu ia fai se mea. Amen. Sa o wa ai volele. Ngā luarin melenga o study. Ele ai masaka kapitinga. The greatest leadership is Jesus. O Yesu. But le ei wa ngale kalango ele leadership o Yesu. Leadership ile whangai fo. But I look at ka ngaka le leilang kai ka inga. Or ka ngaka le ngau fai mea. Whakangu rea mea. Fai le mea. Wala kong iska ko ka maapostol. Sole. Lenga kako whalongolong ngi hai. Ole mo kwa kele au me fai. Ele ka un whakangu, rai fai, e fai ia mo kwa fai. Amele. Influence kaka. There are many kinds of leader. Male, female, good, bad. Bad leader, good leader. Ke lo le mo se bad leader i. Good leader ale. Are you? What separates the good from the great leaders become great
not because of their power, but because of their ability to empower us, others. O le leius kai kai, ai ke ngofo ma wha malusi au lesi kai kai, les kangaka. You empower another person. Ki le kaukala negative les kangaka. You build it up. Ile build the relationship. E ke vai maulunga les kangaka. Sapo o kai kai ke vai maulunga les kangaka. Build up. That's the greatest leader. To empower others. Ke build up inga les kangaka. The leader's main responsibility is to develop other people, to help them reach their personal goal. O te whai o te tai, ia o tawina ma wha aupenga intanga tai so swani ilo lato wanga waa. Pura kangaka, wa ye kangaka ye nga waa. Ele ma whai langa o isi kei mi fo lele koe alui wha koe alua kangaka. Ele ma se mea whai kai kaila, e ka kaunga i loa. Kaunga i kikilo, pura apelele kangaka ili lako wanga waa. Because he can see something ili kangaka nga, le potential malanga waa ala yai. Or kai kai le leila, whamai or kiu ke la kai kai. E ka kaunga develop kangaka nga. E ke vaai le kangaka nga ye le potential e develop le leila ko. Ile anga waa ala yai. O le kangaka e iaia, ai makua le fi whaonga nga, a ki ngaka, a whape le anga le amio, whai se me le amio. Amene. Amene. People development has a multiplying effect. O leo tawino tangata, e o atu le whaatupula ia ma tau tele. Develop la kangaka, ia iloa, e multiply. A whape kia o kawinga kangaka, ia iloa e whaapopoinga la kangaka ngai kia o kawinga. Because everything rises and falls on leadership, having more and better leaders always leads to having a better organization. E le leile taita inga. O le ale leile whaalapu putonga. Yeah. You win people's hearts and minds by helping them grow personally. If you don't believe in the messenger, you won't believe the message. Simple. For the message about Jesus. If you don't believe the messenger, you don't believe the message. Amen. Or kele la kanga kayo mai for le mai le message. Ai le kong ya Yesu. That's rubbish. Amen. Believe the messenger. E mua la leader. E mua the messenger. Ka ua ia. Au le mele kia be kanga kai the message. Ka kong la kanga because they believe you. Ka kong ia ki oi. Ya, malimemul muri. Avse pati mo Yesu. This is the last one. O le level la lea, level o lima. It's called pinnacle. Follow because of who you are and what you represent. Those who do have led well and proven their leadership over a lifetime have invested in other leaders and raised them up to level 4. O kangakala ia ke loa, if I look at this level, this is where our irkako kaitai. O te mana tua ia le sunga le apostolo. O mato i le whalemai, le aonga whalemai, le nursing school. Kanto sanga sepi. Le walu fitui pa. Por watful lenga o latuai. I wa atu ia wakaikai ia vidiam. So I look at it, e leo se kama ikai mi lenga kaikai ia la paskolo. And all this time, o ke loa nga amaka mai le level 1. Ai o mai me penga o kala ngoku me ia. Anga o vava ai mo kikilo. He's the number 1. And I can say, probably this is the greatest leader that I ever known
ma au ngai lalo le e kai kai inga na televidiam o ke le loses kai kai o ke le loses kai kai if I look at the mo ba ai le melea ma me yang fai kai kai this is him o ke fa tai foi la le ko foi le wai le nga mo le ngo tate au nai lalo lante te inga but this is how he lead malanga leadership ke lo fo ile ta ia tatu i tangata le ia ile e ke afonga e te ta istangata ngai lalo lau te inga lau leadership ma ia pe fa pe ngai ke loa ile le lua va ma tangata nga ngai ile le va oi ma lesi kangaka le va oi mai fo ile le mako mai fa ile le ale le mako va wa isi kai me mo ke mai ha ai afonga pe kuia lesi pe afonga I'm not saying a local kui te mingi nga ka ya so ya ale me nga le mato mai fa ile le amen but what I'm saying o le ma nga ye le melea ai le influence le kanga ka e ke sau fo ke fa longo because your influence e ko ke kan kongu me ma ke ko ke kan kongu me ma te tal no atwai amen so I believe ile level le ka ko yai e ke kilo if it's level 1 level 2 level 3 level 4 level 5 ava pe nga ke level 5 ele ngaka only a few people reach this level. We can strive for this level, but shouldn't focus on it. Bye. Over peki fi ho o level 5. Let's make it pole. Don't our elo le menga ke focus. Build up the influence of kanga ke. You will get there. You will get there. Fa ko ai loa ke alu le level nga. Inga wa e ku lu mo le tua. Ulu fale mai le level 5. Amen. Amen. Kai mai lo saule level 5 awaka kwa kulunga a face solo level 1 longo winga makwale ofi ale afunga level 2 bale fa markala ma lo le only few people reach this level but away ki ngau fo le fa pe ke fi ho ole le which is good but that's not the focus. That is not the focus. The focus build up the relationship malis kanga influence kanga ma e alofa kanga because ai loa kanga ke alofa e lako leise me fenka e swa fo Yesu amen. If I was to go back and recapture when I first started, kasi ko kele ke vaya. Honestly, I wish I could bring them back and I apologize to them. Because the kere yo mea kako vai ai kako kere yo ele kako attention. We've never given an attention to the things that needed sorting out. O falonga nefia fi lele ile mta upu faftaia le sunga ya malaki mole mon mta upu le fiafine. But this is what I really believe we need. E wane no faya malaki o le mata upule te mana o te tala no ai. So lewa uloinga, one of the most powerful thing in leadership is the ability to influence people to follow. If nobody is following you, only taking a walk. Vaftayala ile sunga malaki mole mta upule fiafine. Ta te faya tu foi le fiafine. If there's anything we must do, you must do personal development. O mea umai ma le level le ana tala noi malaki le fiafinga. O mea ia tau te whaia kako personal development as leaders.
We want people to get better, but we are not getting any better. We're hurting people. We're not really sorting out our relationships. The way we talk to people, we talk down to the people. Me foi dale a ke vakanga mai kongole loku e o ka ko blame kanga wo ele wala nga blame tangata yo because you failed to do what you're supposed to do. I really believe that this is a must for all leaders. I myself have seen here. I think I'm old enough to encourage you. I've been around for a very long time. I made a lot of mistakes, but I tell you, I'm working on myself. Jim Rohn once says, work harder on your job. Work harder on yourself than in your job. Because on ele fatamala ya tangata me sa fa au. E fatamala ele developing on ia. Fa pe alele la ulaunga wola lok. No, not at all. There are many preachers who don't know how to preach, but they are growing churches. Simply because they develop themselves. Hallelujah, Lord. For the last 6 months, this is my prayer every morning. I pray this prayer every morning. I'm going to read out my prayer. Dear God, reveal to me my true level of influence on others. Show me my weaknesses so that I may submit them to you for your grace. Strengthen me so that I can better serve you through leadership and increase my influence with others. Teach me to be salt to others, not to benefit myself, but to add value to others. And above all, empower me to place my family first when it comes to leadership. Let my influence begin with the modeling of a faithful life. And let me honestly say this. And yet your own family is a mess. Your own family is all over the place. Begin with us. Start with us. Look at your failures. Look at the things that needs developing. Submit to a mailong grace. Because it will help you, will give you the information so that you can take a look at yourself. Any leader, develop yourself. Improve yourself. If people are leaving, don't blame the people. Look at the things like look at the me like look at the me like ele fight. Hallelujah, Jesus. And keep on working on the levels lental and all. If you wanna get somewhere, that's what we need to do. Ole alta kolene. Te fa pea tu la fiafine. A eloinga vaenga o longo langa fa tai o ngai ke strakolai mea e te iloina e te tauna ave e lau attention. O ke iloaile mafainga e a moa. Ai o te iloa i tangata e mawhai no wheso soani a toi o ia lea o Yesu Kiriso lea nganga pa i o loa fio le whale nei lea fiafine nei e mawhai o na wheso soani a te oe o le nauna o te inga fwoi leo lo te ita loto e na maise la uso nei e na ia whaia ni tatou mawhtanga whapene e wheso soani a tatou. I'm 64. I don't know how long I'm gonna live. O ke le lopo le ale matutua le o nai sunga i whawhenga pe ia o walwhewhi au makua le iei. But I know this much. I know we are depending on you. We are depending on you for the next phase of the church. La walu stato tama o fayatu foi la uso walu William mo le ko isi se faya me ia. Masalo o foi lista ngata na te lelo taimi na spend ma William ai le ialu
The last 10 months, I have spent more time than any other pastor, and I've heard him talk to me about these things. I want you to succeed. I want your church to grow. So we can all grow together. Why? Do we want to have big churches? Not necessarily. The Lord Jesus said, fill the house. That's what he said, fill the house. Mea umai ana tala noa mai aia malaki le fiafine nei sunga fa fenga malaki. Mea te loina na pa ia tuaile atua ia te oe. Sauta tu fa tasi lumanei. Submit your weaknesses. Say, Lord, I hand over my weakness to you. Mea umai o ke vai ai mea te loina e mana o mia lau so soni. I stand here tonight because I need your help. Hallelujah, Jesus. Au suina le pese le to atu lava no le to o te alu le fale alo ia me te loina te tauna e tango e hand over ile to. Jesus, I'm surrounded by peace. Hallelujah, Jesus. Realizing you're all that I need. Don't go home with the stuff. I come to you. The great beginning is tonight, where you will come and stand before the Lord and say, Lord, I surrender all my weaknesses to you. I need your help. I don't want to be the same. I cannot do this by myself. I need Lord, your help. I'm crying out your name. I surrender. Tonight, Lord, it's a start of new fresh beginning for me and my ministry. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Don't go home with the stuff. Tonight is your night. Come and stand before the Lord. All that you see. God, hallelujah, Jesus. Think about your own future. Think about what the Lord has called you to do. I surrender. Jesus. I surrender. I surrender. All that I am. All that you see, Lord. All that you see. The good and the bad. At your feet. I lay at your feet. I surrender. See, I I all that I am. All that you see, Lord. All that you see. Good and the bad. The good and the bad. At your feet. I lay at your feet. I surrender. I all that I am. That you see, Lord. All that you see. Good and the bad. The good and the bad. At your feet. I lay at your feet. I surrender. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. God, you are in your own words.
Ia oi lava upu te whai atua I lea tua. Mea nai te sila fia I lo loto ma lo lava tangata. O vai vainga ma mea lo wha lave lave ia te oi lau taitainga. Ka ngā oi in your own words e. Wha upu I lea tua ma whai atu lea tua. Ka mā o te tautino le nea fiafi ma le wha maoni o mea ia leo ke struggle ai. Ita po le alava le mea nai te po e struggle fo I ni mea anga salo le muni lua ma le whaitaanga ma ia po e struggle fo I lo wha maua lunga ia po ni mea lo o le lele leina whaitangata o lo I lalo ifo lau teita inga ia po lo e mui fo I se sitaitai po le alava le mea le te vai vai e. Tonight is about surrendering, submitting all our weaknesses to the Lord. I whai atu te mā, o te tui nātou wai ngai le ma whai ono whai e se ngā ruenga. I need your help. Please, dear Lord Jesus, I need your help. God will respect your honesty. God will respect your truthfulness. Wha maoni o lo loto ma wha maoni o mea nai te strako o leilo ola. Hallelujah, Jesus. Au mana e tama e tau I lea tua, nai whaino le lea tua ta mā. Manao mia lama lau so soani le fiafine nei. In your own words. Walo si le fia e ia, le nei e fiafi o lo si le fia fo e ia lo tu lai. O no le nau o lo loto I nei e whale le ia vaengai. Vai ia te ia whaali mai ia te oe o vai inga e leo ma whaina e identifying. My five way, Lord, I'm ready to submit my weaknesses to you for your grace. Ya mai lo lo fa tu no e u fiu fia yo whale to. But tonight I'm ready to give you my life. Tonight I'm ready to make a new start. I will look into my life. Tilo I foi lo oi lava o langa po a me la te loina te tau na fai e sa ngā ruenga o lo ia fa unga le nganga pa yo le tu o lo afia fo ia te tonu ia te oi. Hallelujah, Lord. Ai manao mia lo mala malama malo I loa I fa linga mai ia te oi I mea nai manao mia le fa le le. Hallelujah, Jesus. Au mana si le o lima I le tu. Did you know that God is a merciful God? He is the God that full of mercy and grace. Si le fia le tua le fa maoni o lo loto, si le fia e ia le no te ingo lo loto ina ia suia ma fa le ia vaenga ia. E ia mawalunga se vi ingo le tua I lo soifua. He is a merciful God. He is willing to forgive you. He is willing to walk alongside you, in front of you, behind you. He is willing to be with you all the time if you are willing to develop yourself. Oh, hallelujah, Father, hallelujah, Jesus. And it is not impossible to reach level 5. But the Lord Jesus wants you to go from step to step. The Lord wants to guide you. My SALAMO. For He leads us to all the great pathways. Hallelujah, Jesus. The Bible says that He is the manna, the true manna from heaven. He will satisfy the longing of your heart. He will fill your emptiness. He will grant you wisdom, knowledge, and understanding. He will pick you from where you are and graduate you to the next level. He is the God that takes you from one level to another. He takes you from one glory to another. If you are willing to allow God to work with you so you can graduate from one glory to another. He is the God full of mercy. And in the mighty name of Jesus,
I prophesy success in leadership. Receive in the mighty name of Jesus. God is a merciful God. He is a merciful God. He's here to release His blessing and anointing upon your life to enable you to do so much for the purpose of the kingdom of God. I take authority over all the demonic powers that are working havoc against you. I nullify every attacks of the devil. I cancel the plans of evil against you in the name of Jesus. Father, I speak success. I speak blessing. I speak success. May they be blessed going and coming in the name of Jesus. I speak prosperity and wealth. I speak wisdom and knowledge and understanding. In the mighty name of Jesus. Come on, people, lift up your hands and receive. I speak anointing. In the name of Jesus. Release your anointing. Release your anointing upon your people. May they be great leaders. Father, in this era and in this generation. Father, may be the generation that is going to conquer mountains, that will go through valley and harm. In the name of Jesus, give you all the glory. We give you all the glory. All that to a morning. All that to a morning. All that fire be umala. Paman we are your titan. Paman we are your tangat. Hallelujah, Jesus. I surrender. Sing it again. Hallelujah, Lord. I surrender. Lift up your hands and sing it. I surrender. All that I am. All that you see, Lord. All that you see. The good and the bad. I lay at your feet. I surrender. I surrender. All that I am. All that you see. The good and the bad. I lay at your feet. I surrender. I surrender. All that I am. All that you see. The good and the bad. I lay at your feet. I surrender. Jesus. Hallelujah. Jesus. Father, we give you back all the glory and honor. Daddy, I pray, Father God, that you will bless your leaders tonight. Father, may they be blessed going and coming, Lord Jesus. May everything they put their hands on shall come alive in the name of Jesus. I cancel out all the plans of evil against us in the name of Jesus. For you to live in I thank you, dear Holy Spirit. I thank you, dear Holy Spirit. See le oli mai le tua. Te va foi le vinga le tua le fiafi. Your name, glorify your name, glorify your name in all the earth. Glorify
Mauia te oe le vina. Mauia te oe le pamanu. We bless you, Jesus. Give you all the glory. Give you all the honor. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. Ave so tona pati mo le mama pa io le tu. Amen, amen. Yeah. Give somebody